Сааҭк инарзынаԥшуа ицо аспектакль аҿы ахәаԥшцәа ирзеиҭаҳәахоит аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҽнак еибабаз ахҵәацәа рыԥсҭазаара зегьы. Аби аԥеи, ани аԥҳаи бзиа еибабо, арҵаҩы, амузыкант, ҟазшьала еиуеиԥшым ауаа еиднакылеит аибашьра, рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло. Баша, баша, уиа! Нас, иуаҳама? Исаҳаит! Иахуҳәаауеи? Ихысуеит, бара, ихысуеит, Папа, ихысуеит! Аҩны, аҩны ҳаҟазар иаҳа иаҳәан. Ауаа рыҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, урҭ рхәыцрақәа, рцәаныррақәа. Ахәаԥшҩы дамҽханакуеит иаразнак. Дара ирҭахуп аԥсҭазаара, усҟан аибашьра ҟалаанӡа еиԥш ишыҟаз, игәыӷуеит, иаарласны ус иагьыҟалап ҳәа. Аспектакль аҿы ишьҭыхуп еиуеиԥшым атемақәа: абзиабара, ацхыраара, ақьиара. Араҟа актиорцәа досу ргәаҟрақәа шрымоугьы ишәаҳәоит, икәашоит, алаф рҳәоит, ирдыруеит аԥсҭазаара лаша шыҟало, аибашьра знымзар-зны ишынҵәо. Славомир Мрожек иҩымҭала апиеса ақәыргылара Аԥсуа драматә театр арежиссиор Валери Ақаҩба дазхәыцуеижьҭеи акрааҵуан, аха ҩныҵҟала сазыҟаҵамызт, иҳәоит иара. Епизодк, даҽа епизодкгьы еидҳәала амамшәа убоит, аха убасҟак дара ахатә атема амоуп, насгьы егьи аепизод даҽа иахатә атема амоуп. Аепизод хәыҷы аҿы ахатә драматургиа ду амоуп. Абарҭ атемақәа насгьы рыгәра уго еидҳәалоуп. Инеизакны изҩыз, аҩымҭа зҩыз шаҟа игәы еибафо, шаҟа ажәлар дрыхӡыӡаауа, шаҟа амч ааигәа-сигәа ихаҿы ааигәара иҭахӡам. Амч даӷоуп иара. Ари ақәыргыламҭа актиорцәа аус адырулон акыраамҭа, ахәаԥшцәа ирбартә еиԥш иара хиоуп. Апремиера ҟалаанӡа избазгьы ибзианы ирыдыркылеит, аха арежиссиор ахәаԥшцәа зегьы дырбара дахыццакуам. Иҵегь аус ахьутәу иҟоуп анаӡара иахьынӡахәҭоу анагара азыҳәаны. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.